Isa phanḓa na zwine zwa khou itea ngei sentharani ya zwa mvelelo ya dzikhetho vhukovhela ha ḓorobo ya Pretoria, hune na khasho ya SABC ya khou hasha dziṅwe dza dzimbekanyamushumo u bva hone. Zwa zwino ri kwamana na ramafhungo washu Maswele Ralivhona. Maswele, ri khou ni ṱanganedza. Ndo livhuwa muhashi na vhathu vhoṱhe mahayani. Ndi khou vha ṱanganedza fhano Pretoria, ndi khou vha ṱanganedza fhano Pretoria hune ha vha hone hune ra ḓo vha ri khou ḓisa mafhungo ashu a khetho rine vha SABC. Maswili, khasho ya SABC u bva kha dzi radio, television na digital i ri yo luga tshoṱhe. Hu khou itea mini ngeyo? Ndi zwifhio zwine ra nga lavhelela u bva zwino u swikela musi hu tshi ḓivhadzwa mvelelo dza dzikhetho? Muhashi, sa zwino vho sedzana na nṋe fhano, SABC yo swika tshoṱhe fhano kha ḽa Tshwane. SABC yo ḓa na studio zwayo zwa thelevishini. Arali vha nga sedza kha side yanga ya right, SABC yo ḓa na studio zwayo zwoṱhe. Ra sedza kha side yanga ya right, nahone vha ḓo vhona hu na zwi studio zwoṱhe zwa dzi radio station. Hangei ndi tshi khou sedza zwino, ndi khou vhona Ukhozi FM, Thobela FM, SAFM na dziṅwevho. Muhashi na vhathetshelesi, nga nnḓa ha fhano hune ra vha hone sa zwino, hune vha khou mbona ndi hone, hu na maṱiraka manzhi o ḓaho o fara mitshini na zwi studio zwa SABC, hune vhathu vhoṱhe musi zwine zwa khou ḓo itisa uri musi khetho dzoṱhe dzo no tshimbidziwa fhano vhuponi ho fhambananaho fhano kha ḽa Afrika Tshipembe, mafhungo oṱhe a ḓo ḓa a fhelela fhano. SABC ya kona u a bvisela phanḓa ya vha pfa one u bva mahayani avho, vho ḓigeḓa mahayani, vhathu vhoṱhe vha fhano Afrika Tshipembe. Maswili, vhorapolotiki vho no thoma na u rothela afho sentharani? Muhashi na vhathetshelesi vha ḓo lemuwa uri ḓuvha ḽa ṋamusi ndi ḓuvha ḽa u fhedzisela ḽa vhorapolotiki uri vha ḓi vhone vha kha dzi platform dza SABC vha tshi khou sumbedziwa vha tshi khou campaigner. Nga nṱhani ha zwezwo, muhashi, vhorapolotiki vhanzhi ṋamusi vho vha vha kha maḓikiṱa a u galatsha vhakhethi, lune a vho ngo kona u swika fhano. Ri khou lavhelela uri u thoma kha ḽa matshelo na nga Sunday vha ḓo vha vha ḓo vha vha khou thoma u rothela nga ngeno. Kha side yanga ya right vha ḓo vhona hafhaḽa fhasi hu na dzi desk dza vhorapolotiki vhane dzine vha ḓo ḓa vha dzula khadzo musi vho lindela u vhona mvelele dza dzikhetho. Nga u tou pfufhifhadza, Maswili, u ya nga milayo ya ICASA, u bva vhusiku kati ha ṋamusi hu khou ḓo vha na tshanduko kha kuvhigele kwa mafhungo a dzikhetho. Ndi dzifhio tshanduko dzine ra nga lavhelela? Muhashi na vhathetshelesi, u thoma ṋamusi vhukati, vhusiku ha vhukati ṋamusi, vha SABC na vha dziṅwe khasho vha nga si kone u bvisa mafhungo a u galatsha vhakhethi, vha nga si kone u ṱwa vho sala na murahu na vhorapolotiki. Zwine zwa ḓo vha zwi khou itea, hu ḓo vha hu tshi khou tou vha mafhungo a uri vha SABC vha ḓo kona u vhafha mafhungo a voter education na maṅwe mafhungo a yelanaho na zwa khetho. Musi vhathu vhoṱhe vha tshi khou ṱoḓa mafhungo a khetho kana na dzi campaigns na dzi manifesto na zwiṅwevho, vha nga kona u dalela dzi platform dza SABC sa SABC news.com na dziṅwevho u kona u wana mafhungo a zwa khetho. Fhedzi SABC yone i ḓo vha i sa sala na murahu na vhorapolotiki. Ndi dzone tshanduko dzine dza khou itea u thoma vhusiku vhukati ha ṋamusi u swikela nga ḽa u thoma ḽa Lara musi hu tshi ḓo khethiwa. Aiwa, ri khou livhuwa Maswili. Mathina uyo ndi ramafhungo washu Maswili Ralivhona, a no khou vhiga afhaḽa IEC ḓoroboni ya Pretoria.